Huria ni Tuhanta na adong di bagas joro on, dohot na adong di bagasta be, na mandohoti secara live streaming, tabuka ma acara partangiangan wilayah HKBP Pasar Minggu, Jumat 28 Mei 2021. Joujou tu parsombaon. Hamu angka dongan na hinongkop ni Tuhan Jesus Kristus. Nunga tangkas singkop panandaonta di Tuhanta i. Ibana Debata na manompa hita. Ibana na paulahon hita sian dosanta. Ibana na mangondihon huhut mangalehon gogo tu hita marhitehite Tondi Porbadia. Alani i ingkon lam tangkas ma nang panindangionta, jala ingkon rade hita mangulahon ulaon ni Tuhan i. Ala nunga dilehon Ibana gogo, pos ni roha marhite Tondi Porbadia. Nunga diondihon hami na dihophop jala diondihon Tondi Porbadia do hami. Rade ma hami mangulahon dohot mamaritahon do, ale Debata Ama, Anak, dohot Tondi Porbadia. Mian di bagasan Tondi Porbadia, i do gogo di angka na porsea, i do gogo mangulahon parsuruon ni Tuhan. Didok Tuhan Jesus, ndang tarula hamu agia aha anggo so mardonganhon Ahu. Mangasahon Tondi Porbadia, sai dipatau Tuhan i ma hami mangulahon nasa na denggan, na uli, na hinalomohon roha ni Debata. Rade ma hami mangulahon ulaon ni Tuhan i. Apala di bagasan partangiangan borngin on, di na laho sahat hita tu minggu-minggu Trinitatis, i ma minggu hasitolusadaon ni Debata, disungguli do hita, asa unduk jala rade tu parsuruon ni Tuhan i. Taingot ma na nidok ni Tuhan Jesus tu angka siseanna i, sai na dongananku do hamu rasirasa ro ajal ni hasiangan on. Rade do hami Tuhan, pangke ma ngolunami, gabe ulaulaM di portibi on. Antong tapahibul ma rohanta laho marsomba Tuhan i. Taolophon ma goarna, marende ma hita sian Buku Ende nomor 110 ayat 1 dohot ayat 2. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Pinuji ma Debata, Ama ni Tuhan Jesus Kristus, naung umpasupasuhon tu hita ragam ni pasupasu partondion sian banua ginjang di bagasan Kristus. Dibolati do hita gabe anak tu Ibana, bahen pamujian di hamuliaon ni asi ni rohana. Ale Jahowa, sigomgom hami, Mansai sangap do goarmu di liat portibi on, haleluya, martangiang ma hita. Ale Debata Sitolu Sada, Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Na mandok mauliate ma hami tu Ho, ala ditompa, dipalua jala diparbadiai Ho hami, hinorhon ni asi dohot holong ni roham na godang i. Sai ramoti ma hami di bagasan parmaraan dohot pangunjunan. Apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang jala togutogu hami di hasusuda ni bohalnami tu harajaonmu na di banua ginjang i. Asa disi pujionnami Ho marhitehite roha dohot hata na imbaru. Amen. Tapuji ma Tuhanta sian Buku Ende nomor 112 ayat 1 dohot 4. Haleluya, tapuji ma Amanta Tuhan Debata, dibaen denggan basa. Tabege ma hata ni Debata na gabe epistel, i ma sian Johannes 3 ayat 31 sahat ro di 36, tajaha ma secara responsoria. Na ro sian ginjang i do mangatasi saluhutna, na ro sian tano on i ma sian tano on, jala angka na sian tano on do dihatahon. Halak na manjangkon na hinanitindangkonna i, i do sumahaphon paboa parsintong Debata. Ai na sinuru ni Debata, i do mangkatahon angka hata ni Debata, ai ndang parlomahon Tuhan Ibana mangalele. Na holong do roha ni Ama i di Anak i, naung dilehon do saluhutna tu tanganna. Naung dapotan hangoluan na saleleng-lelengna do na tarporsea Anak i. Alai na so mangoloi Anak i, ndang idaon ni hangoluan, sai na mian do las ni Debata di ibana. I do sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Amin. Tapuji ma Tuhanta sian Buku Ende nomor 4 ayat 2 dohot 3. Mari kita berdoa. Ya Allah Tritunggal yang bertakhta di kerajaan surga, Allah yang Maha Kuasa dan Maha Kasih, kami datang ke hadirat Engkau saat ini di dalam kegalauan dunia, menghadapi situasi yang di luar kendali manusia sekarang ini. Kami memohon kekuatan kasih-Mu dan kebenaran-Mu yang akan menjadi kekuatan bagi kami dalam menghadapi situasi hidup ini. Kami mintakan Engkaulah yang membenarkan langkah kami dalam kekacauan hidup sekarang. Jemaat-Mu terlebih yang sedang mempunyai anak-anak sekolah. Karena anak-anak sekolah ini mengalami perubahan dalam sekolah, kami mintakan kekuatan-Mu untuk membenarkan anak sekolah ini dapat beradaptasi dengan pola belajar dan pola hidup yang baru ini, dan mereka dapat menang dalam situasi ini. Dan juga untuk orang tua yang mengalami kekacauan dalam pekerjaan dan usahanya, kami mintakan Engkaulah yang memenangkan mereka semua, untuk mereka dapat tetap bersukacita, hidup di dalam kebenaran-Mu, untuk mentaati dan setia aturan dan hukum-Mu serta firman-Mu, agar kiranya kami ini milik-Mu tetap bersama dalam pelukan tangan pengasihan-Mu saja. Kami mintakan juga kepada-Mu, Tuhan, sebagai kepala dari gereja ini, Engkau perkenankan rencana-rencana kegiatan gereja-Mu ini dapat berlangsung dan dilangsungkan dengan baik dan benar, sehingga menghasilkan persekutuan dan pemberitaan firman-Mu serta bersosial dengan menjadi sebagai tugas dan fungsi gereja dapat berlangsung dan menjadi sukacita bagi semua jemaat di sini. Dan juga untuk memuliakan nama-Mu dan membesarkan nama-Mu melalui kegiatan-kegiatan kami ini. Yang akan berlangsung dalam waktu dekat, lepas sambut Pendeta Sitio dan Pendeta Tambun. Engkau berkati keluarga-keluarga pendeta ini di tempat yang barunya, agar kiranya dapat tetap menjadi media-Mu dalam memberitakan firman-Mu, dalam menguatkan jemaat-Mu di masing-masing gereja tersebut. Juga untuk kegiatan-kegiatan gereja yang lainnya dapat tetap dilakukan dengan baik oleh jemaat-Mu di sini. Dan juga kepada jemaat yang punya rencana-rencana kegiatan di keluarga, dapat juga Engkau kuatkan mereka untuk tidak gundah dan tetap menjalani dengan indah, sehingga menjadi sukacita bagi semua yang melakukan rencana-rencana kegiatan tersebut menjadi nyata. Kami mintakan kepada-Mu, ya Tuhan, Engkau itu berkati, Engkau yang kuatkan para pemimpin negara kami dalam mengelola situasi, dalam menata masyarakat dan warga negara Indonesia di sini, dan juga warga negara luar yang berada di sini, untuk tetap mentaati protokol kesehatan, juga menata perekonomian yang mulai terusik untuk terganggu dan sedang bergiat untuk mengumpulkan kegiatan-kegiatan pembangunan dan roda ekonomi berputar untuk bisa bangkit bangsa Indonesia ini dari keterpurukan oleh karena situasi ini. Dan juga pemimpin-pemimpin ini dapat menjalankan kepemimpinannya tanpa melakukan korupsi, kolusi maupun nepotisme, untuk kiranya tetap bersukacita menjalankan tugas amanah menjadi pemimpin di negara ini. Begitu pula pemimpin-pemimpin di provinsi sampai di lingkungan tempat tinggal kami. Kami juga mendoakan para pemimpin gereja, dari mulai kantor pusat sampai di tingkat di gereja di Pagaran yang ada di Indonesia maupun di luar negeri, tetap bersukacita menjadi perpanjangan tangan-Mu dalam memimpin gereja-Mu, dalam menata jemaat-Mu untuk tetap percaya bahwa Engkaulah yang menyertai kami semua. Terpujilah selalu nama-Mu, ya Tuhan, dalam kegiatan-kegiatan kami semuanya, dan kami undang Engkau selalu menguatkan kami, dan kami minta Engkau bertakhta dalam kehidupan kami semua, di hati kami masing-masing. Terpujilah selalu nama-Mu, Tuhan, Allah Tritunggal kami. Amin. Tapuji ma Tuhanta, marende ma hita sian Buku Ende 692 ayat 1 dohot 2. Asi ni roha ma di hamu dohot dame sian Tuhan Debata Amanta dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Horas ma angka amang inang di hita. Ala kebaktian wilayah on nuaeng angka amang inang, nang angka inanami na di tonga ni jabu nuaeng. Selamat mengikuti ibadah partangiangan sude ruas ni hurianta. Alai ala hasuhuton nuaeng, wilayah 5 dohot 6. Adong beberapa jo pesanku angka amang inang tu hamu lean lima dohot onom. Ala nga piga hali hami marsermon di angka ari na salpu, sahat tu na di ari Rabu i, asa rap jo hamu sude ruas ni wilayah lima dohot onom di wilayah masing-masing mamparungkilhon manang mempergumulkan molo bahasa Indonesia. Asa tamba jo parhalado di wilayahmuna. Ala mansai hurang do i amang molo sada sawilayah. Marsitutu ma jo hamuna manangiangkon, mangaririt, bahkan nga hubuka hami metode salib. Molo memang ndang adong be sian wilayah i na rumang, kita harus mencari dari wilayah lain yang mau mempersembahkan dirinya menjadi penatua di wilayah itu. Asa tardungdung angka pelayanan i. Tolu ra nuaeng wilayah di hita, holan sada parhaladona. Kalau tidak salah wilayah 12 juga. Ya, wilayah 12 hanya satu orang. Alani i huilala hami mansai hurang do i, asa boi margogo, lam margogo laho mangulahon i, pasahat ma jo i tu hamu, naung hupargumulhon hami di angka parsermonan ni parhaladonta. Taparsaulihon ma hata ni Debata, barita na uli di hita, i ma turpuk epistel tu ari Minggu, na gabe jamita partangiangan di hita di Minggu Trinitatis. Sian buku ni panurirang Jesaya bindu 6, mamungka sahat tu ayat 1 sahat tu ayat 8. Di taon hamamate ni Raja Usia, huida Tuhan i hundul di atas habangsa na timbo jala na marmulia, jala angka rambu ni pangkeanna manggohi bagas joro. Jongjong di atasna surusuruan serapim, angka na marhabong onom bi, dua manghungkupi bohinasida, dua manghungkupi patnasida, dua manghabangkon nasida. Jala marsijouon ma nasida songon on: Na badia, na badia, na badia do Jahowa Sebaot. Gok hamuliaonna liat portibi on. Jadi humuntal ma angka ojahan ni tiang sian soara ni na manjou jala gok timus joro i. Dung i hudok ma, marjea ma ahu. Nunga mago ahu, ai jolma parbibir na ramun do ahu. Jala di tongatonga ni bangso parbibir na ramun ahu maringan. Ai nunga diida angka matangku Raja Jahowa Sebaot. Dung i habang ma sada sian angka surusuruan serapim mandapothon ahu. Jala di tanganna sada batu arang na gara, na binuatna sian langgatan dohot gansip. Jadi dijama ma pamanganku, jala didok: Ida ma, on do na manjama bibir ni pamanganmu, paboa naung niunsat utangmu, jala naung nihungkupan dosam. Dung i hubege ma soara ni Tuhan i na mandok: Ise do suruhononku, jala ise pardalannami? Jadi ningku ma: Dison do ahu, suru ma ahu. I ma sahat ni turpukta. Huria ni Tuhanta, hamu angka dongan sahaporseaon, molo hea taingot di pertandingan bola Indonesia di piga-piga taon na salpu, lupa au manang na umur 19 atau 23, tapi belum lama lah. Entah pas Indonesia melawan Thailand atau Malaysia. Ketika Indonesia waktu itu kalah dan tidak mungkin sesuai dengan harapan dalam permainan, spontan ma supporter i masuk tu lapangan. Hea do diingot hamu i kan, molo angka maradiingot do i. Secara spontan dia masuk, saking gerahnya, ke tengah lapangan itu. Ala memang boi do songon on. Hape pemain bola i kan nga punya seleksi i. Dan mungkin telah berbagai seleksi dalam tahap penjaringan sehingga dia masuk dalam klub itu atau terpilih. Ndang mungkin be ndang maksimal ibana di pertandingan i. Alai boi do songon i, sipata gabe ummalo panonton sian pemain. Ummalo panonton i. Mungkin i ma emosi ni ibana, sehingga dia meluap dan melonjak masuk ke dalam lapangan itu. Nang pe ba pasti do ingkon hona uhum ibana. Itu juga sering menjadi fakta, amang inang. Umbaen olo ra didok halak Batak, ummohot bo saporong sian aha? Ummohot saporong sian aha, Inang Delpi? Sian aha pe ate. Olo do ummalo na i luar i sian na i bagas i. Ummalo supporter i. I do, apalagi supporter Indonesia on kan, ba luar biasa do tong, hera ibana na mamboto sude. Ia. Hape halak an nga loja. I do ra ba didok Batak i, olo ummohot saporong sian apina, sian sumbuna. Gabe taringot ma muse, angka amang inang, ini sudah cerita usang lagi ini, tapi walau cerita usang, ndang pola bosan i mambege, karena itu ditulis dalam satu buku yang dituliskan, buku cerita, kumpulan cerita oleh Agus M. Harjana. Dia ditulis dalam satu buku kecil ini, judulnya Konferensi Tikus-tikus. Jadi ala ndang cerita, ndang holan asal diceritahon, tapi memang ditulis dalam satu buku cerita, gabe sai taringot ma iba di buku on, rapot ni angka bagudung. Molo hata Batak i do i kan? Rapot ni angka bagudung. Diceritahon dison, sekelompok tikus yang selalu bermegah diri luar biasa, gemuk, gemuk, meriah, luar biasa. Tapi seketika hidupnya terancam, ala memang umbaen mok, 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 bagudung on jala sai meriah, na tinggal do nasida di sada jabu, adong lumbung padi ni nampuna jabu i, marruang santoru. Nga i ruangan tong. Jadi sai torus ma mardikdikan, torus ma mardikdikan eme i, ba sai mok, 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 mohan ma tong nasida, sonang, marpesta pora, ganteng-ganteng ma tong molo jolma goar ni on. Mok, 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 rupani bagudung i. Tapi satu hari, dalam keadaan satu hari, beberapa berikutnya, ro ma nasida gerombolan, dibereng ma lambung ipot eme i, dalam lumbung padi itu, godang mudar marmatean donganna, dibereng ma, ba godang mudar dibereng marmatean angka bagudung i. Mereka merasa terancam. Ya. Mereka ketakutan. Dung i ro ma komandan ni bagudung i antong. dipaboa ma tu sude donganna. Ala nga terancam nasida, ndang boi be semegah, semeriah, secantik, seindah, atau semakmur, atau sesejahtera yang telah dia nikmati mungkin, telah terancamlah. Naeng dipansang ma rapot. Ya. Ala nga terancam nasida binahen ni keadaan i, ai huting do alo nasida. Mereka telah terancam oleh tikus. Mungkin tidak bisa lagi menikmati seindah itu. Dipansang ma rapot. Molo songon on ndang tatanggapi be on, ndang tabereng be on, songon dia be on, mate nama hita, susah nama hita, songon on ma hita, ninna, dipansang ma rapot. Tabo do parrapoton i tong. Ini walau cerita betul-betul mengilustrasi manusia. Biasa do molo marrapot antong. Berbagai ide, berbagai pikiran yang sangat mungkin asa songon na jago au ninna roha ni na sada, nga adong ra mangangkat patna bagudung i dua, nga adong ra pasampe opat tu ginjang patna, patuduhon asa jago au, jago pandapothon ninna rohana. Sude ma sibaen pandapotna. Alai ndang adong tarjalo ni forum ni konferensi tikus-tikus i pandapot i. Hanya satu yang bisa diterima pimpinan sidang mereka, yaitu pendapat terakhir. Ya. Pendek cerita, disurathon di buku cerita on, sada ma pandapot na tartarima ni umum. Tabaen ma lonceng tu rungkung ni huting i. Molo ro ibana, habegean ma, boi ma hita lari. Tarjalo roha do antong. Holan markiring-kiring lonceng on, ba nga aman be, laho iba, sumisi iba. Didoltuk ma palu, setuju do? Setuju. Alai disungkun ma, ise ma hita laho manangkothon giring-giring i tu rungkung ni huting i? Ndang adong. Hohom ma. Ai anggo dung do boi sangkothon tutu lonceng i tu rungkung huting i, ndang na marbada be huting i tu bagudung i. Angka amang inang, boasa humulai dohot beberapa ilustrasi na songon i? Songon i do sipata di ulaon. Kadang mura do ditatap deba jolma ulaon i. Bahkan ndang holan mura. Neang. Neang situtu. Alai ndang adong na boi sipata rade mangulahon. Kadang ketika kita, apalagi ketika kita belum masuk ke dalam, ya, mungkin murah kita lihat. Au tau presiden, songon on do baenonku, ninna ibana kan. Bah, ai tabo-tabo do pandok antong. Molo au sugari camat, songon on ma baenonku, ninna. Belum tentu kalau semurah itu semua orang bisa kan itu. Ya, olo do songon i, mura tabereng ulaon i, tapi ketika kita mau melaksanakan, tidak ada yang mau dan tidak bisa. Ini fakta-fakta nyata dalam hidup. Jadi unang ma masa songon rapot ni bagudung i. Ya, itu tulisan Agus M. Harjana, dan bukan hanya dikarang-karang lagi, tapi sudah dituliskan dalam satu buku kecil, buku cerita. Hamu angka amang inang, jamita partangiangan on sederhana do. Dao andorang so tarbuang dope bangso Israel di hamamasa ni turpuk jamita on. Ala kondisi ni bangso Juda di jaman i, santabi, molo diperhadaphon tu pangalaho ni jolma dohot Debata, nunga targoar nasida sasintongna tudos tu binatang. Boasa? Ala bayangkon hamu ma na ro i nangkin pangungkapon tu si Jesaya di bindu 6 on, i ma, na badia, na badia, na badia do Jahowa. Dan itu adalah pengakuan iman oleh orang Israel bahwa Allah itu kudus. Na badia do Tuhanta i. Alai nang pe na badia Tuhan i, di kondisi ni bangso Juda hatiha i, terlepas dari situasi dan kondisi politik yang dilanda oleh peperangan dan lain sebagainya, alai memang nunga ditinggalhon Tuhan i jala ndang marpangalaho be songon bangso ni Debata. Sian sudut kerohanian, ndang boi be dohonon nasida songon bangso ni Debata. Ai ndang adong be di bagasan habadiaon Debata di bagasan parange nasida. Ndang adong be jumpang, ai parsombaonon pe, ndang adong be parsombaonon na sintong di tonga-tonga ni bangso Juda, di ujung ni harajaon ni Raja Usia di tingki i, hurang lobi di taon 600-an sahat tu taon 700-an andorang so Kristus. Di alam kehancuran yang sangat luar biasa secara kehidupan rohani dan termasuk secara kehidupan tatanan kehidupan sosial kemasyarakatan. Luar biasa. Ai di tingki i, angka raja pe dohot panguhum, angka panggomgomi, ndang adong be na hot di panjouonna songon raja dohot panguhum. Ai nunga masa penindasan tu angka na pogos, na mencari keuntungan di atas penderitaan orang lain, na mamogo arta ni halak, dohot angka lan na asing. Betul-betul karena keadaan itu, kekudusan Allah itu hilang dan harkat martabat mereka sebagai umat Allah ndang adong be. Nuaeng hundul di tonga ni joro i si Jesaya. Diida ibana ma ro pangungkapon i, patorangkon keadaan naung luar biasa diida Debata di tonga-tonga nasida. Didok, jongjong di atasna surusuruan serapim angka na marhabong onom be, dua manghungkupi bohinasida, dua manghungkupi matanasida, patnasida, dua mangkabakkon nasida, jala marsijouon nasida songon on: Na badia, na badia do Jahowa Sebaot, gok hamuliaon liat portibi on. Jadi humuntal ma angka ojahan tiang sian soara ni na manjou, jala gok timus joro i. Diida ibana ma muruk ni Debata na sangat luar biasa. Karena Allah tidak pernah mau. Ndang olo Debata lean. Ndang olo Debata dipardua. Allah itu adalah Allah yang kudus, yang tidak mau dinodai dan diduakan. Naeng dipahot Debata tu tonga-tonga ni bangso i habadiaonna, asa tingkos mulak jolma i olo, nang pe di ujungna ingkon saut do tarbunga bangso Israel di jaman ni si Jesaya, na ginoaranna Deutero Jesaya. Diida Debata ma i. Ndang adong sian tonga-tonga ni bangso i. Ai dohot do si Jesaya sahalak sian tonga-tonga ni bangso Juda i. Dohot do ibana di bilangan ni bangso i. Alai disungkun ma, ise do suruhononku? Marhite pangungkapon naung merubah, mentransformasi kehidupan ni si Jesaya, marhite pangungkapon i naung mangkatai Debata do ibana. Ndang ganjang dialusi si Jesaya mandok. Ndang godang pingkiranna. Alai dung didok Debata, ise do suruhononku? Dia secara spontan menyatakan oleh wahyu Allah yang datang kepadanya, dison do ahu, suru ma ahu. Luar biasa. Laos on do joujou parsuruon, pemanggilan Allah terhadap Jesaya sebagai salah satu nabi dari ketiga nabi-nabi besar yang disebut dalam dunia Perjanjian Lama, yaitu Jesaya, Jeremia, Hesekiel. Nuaeng angka amang inang, dia ma siulahonon ni si Jesaya? Tontu paulakkon asa sumuang bangso Juda mangoloi Tuhan i. Asa sumuang nang parange ni jolma marhabiaran tu Debata. Asa sumuang pangalaho ni bangso ni Debata mangulahon hinaringkot ni pangoloion songon na hinalomohon ni roha ni Tuhan i. Huria ni Tuhanta, hamu angka dongan sahaporseaon, tu hita ma nuaeng jamita on. Ala manaringoti parsuruon do turpuk on, jala nunga hubaen di acara pamuhai ni partangiangan i. Di joujou parsombaon i menghantar kita kepada Minggu Trinitatis. Sada siparungkilhononta, songon naung hudok nangkiningan ma, sipargumulhononmu wilayah lima dohot onom ate, dan wilayah 12. Gari tu hamu sude marpungu nuaeng ruas ni wilayah i mangkuling Tuhan i. Ise do suruhononku? Suraon do adong mangalusi, dison do ahu, suru ma ahu. Mungkin maol. Ala memang ndang mura mangula ulaon ni Tuhan i, tidak segampang supporter tadi. Ketika dia lihat begitu gampang ini, mungkin tidak segampang itu. Atau mungkin segampang konferensi tikus-tikus tadi, membuat suatu pendapat yang sangat luar biasa, tapi ketika dikatakan siapa yang mau melakukan, tidak ada yang mau. Memang borat do mangula ulaon ni Tuhan i. Alai boasa boi si Jesaya songon i? Boasa boi spontan didok ibana, dison do ahu Tuhan, suru ma, ninna. Satu, dia mau mendengar suara Tuhan. Alana ro do ibana tu joro i, ditangihon ma suara ni Debata, ro ma pangungkapon i, bah, ndang adong. Tor didok ibana, dison do ahu. Ala dilehon pangungkapon i marhite angka surusuruan i, sude do talu nang sange musu ni bangso i. Ndang adong boi mangatasi Tuhanta i. I ma ro tu ibana. Pertemuan dia dengan Tuhan itu mentransformasi, memberi pembaharuan hidupnya, sehingga dia sangat optimis menyatakan, dison do ahu, suru ma ahu. Alani do sasintongna hita angka na porsea, naung niurasan ni Jesus Kristus marhitehite mudarna, naung hinongkop ma jala naung niondihonna marhite Tondi Porbadia, naung dilehon bagabaga hangoluan sisaleleng ni lelengna, sasintongna molo didokkon, molo disuru hita ingkon boi do mandok, dison do ahu, suru ma ahu. Karena lebih dari pewahyuan itu telah diterima setiap orang yang percaya kepada Kristus, yang telah menebus dengan mahal, yang telah menyertai sepanjang zaman dengan penyertaan Tuhan di dalam rohnya. Ndang adong boi sasintongna dohonon ni jolma, unang ma jo Tuhan, unang ma jo ahu, marsogot ma jo, haduan ma jo. Sasintongna orang percaya sudah harus menjawab, dison do ahu, suru ma ahu. Melakukan, mewartakan kerajaan Allah di bumi. Dan itu harus dikerjakan oleh Yesaya di tengah-tengah bangsa Juda. Asa hot jolma i di hajolmaonna. mamparbadiai Tuhan i. Jadi molo tapadop tu angka ulaonta di panjouonta songon na porsea di Tuhan i, apalagi hamu angka parkoor, na godangan koorta asa taulahon jala olo hita tu joujou ni Tuhan i mangulahon ulaonna. Ia sada i ma naung gabe ende di buku endenta i, Johannes 15 ayat 16 i, songon on didok Tuhanta Jesus, Ahu do na mamillit hamu. Nga godang i. Banyak kali nyanyian kita agar kita mau melakukan tugas panggilan itu di tengah-tengah dunia. Memang jala i do sisingkirhononta di ngolu ni haporseaon. Unang anggap enteng di ulaon ni Tuhanta. Ia. Ala ndang soal melakukan pekerjaan Tuhan, amang inang, bukan so tung laho rohamu kemampuan intelektual nomor sada. Tidak. Ala jago ma songon on, songon on profesor doktor ibana, songon on jago on, nga 100 buku isurat on, songon on do jabatanna. Tidak. Yesus memilih murid-muridnya yang 12 itu adalah dari kaum termarginal yang miskin, yang tidak diperhitungkan orang. Yesaya juga seperti itu, Jeremia juga, belum lagi dia tahu berbicara dan lain sebagainya. Yesus tidak pernah memilih orang dari tokoh-tokoh menjadi pewarta kerajaan Allah. Sejak zaman Perjanjian Lama, silakan buka, amang inang. Ai dipillit Raja Saul ala ni balgana, ala ni gantengna, ala ni tomosna, pintor madabu do jala iunsat Debata tondina sian ibana. Sampe sahat tu si Salomo, dung Raja Daud. Ndang dipillit anakkon ni si Isai angka na ganteng-ganteng na malo-malo i. Na bolong-bolong na i adaran i do dipillit Raja Daud. Bukan kemampuan intelektual yang pertama untuk melakukan pekerjaan Tuhan, amang inang, tidak. Molo i do margareja pe saleleng utuk-utuk ni jolma iandalhon di gareja on pasti hancur. Ndang kemampuan intelektual na parjolo mangula ulaon ni Tuhan i. Dan tidak ada sejarah Alkitab soal itu. Lihat Petrus, Johannes, Thomas. Semua hikayat murid Tuhan Yesus yang 12 itu. Alai pangoloion do. Ketika orang di pangoloionna i, Tuhan pasti akan membekali dia. Tuhan pasti akan menuntun dia. Tuhan akan memberikan hikmat bagi dia. Haoloonna do. Melakukan pekerjaan Tuhan itu bukan soal kemampuan intelektual, bukan itu. So tung laho rohanta ingkon na songon on, ingkon pistar hian, ingkon, ndak. Itu makanya berbeda dalam bahasa Alkitab, berbeda, amang. Alai ala bahasa Indonesia, ndang adong terjemahan, berbeda do na bisuk dohot na pistar. Alai ala tu hata Indonesia, ndang adong be boi terjemahan na asing, bisuk terjemahanna tong do pintar. Tapi kalau dalam bahasa Inggris itu sangat berbeda. Knowledge dan wisdom. Dia berbeda sekali. Molo bisuk jolma nga di bagasanna hapistaran. Alai molo pistar jolma, belum tentu bisuk i. I do. Berbeda, kalau dalam Alkitab berbeda. Asa molo dioloi jolma pangoloion na tangkas tu Tuhan i, pasti Tuhan memberikan hikmatnya. Jadi bukan persoalan untuk mau melakukan tugas panggilan itu kemampuan intelektual yang utama, bukan. Tapi kemauan atas panggilan itu. Haoloon mangulahon ulaon ni Tuhan i, mangulahon ulaon parsuruon i. Nuaeng tugas ni na porsea songon dia ma, ala sude hita dijou Kristus gabe sitindangina. Ala ganup na porsea nunga dijou ibana gabe sitindangi ibana di tonga-tonga ni portibi on. Nunga diusehon Ibana TondiNa, sasude jolma boi manurirangi di tongatonga ni portibi on. Songon dia ma haburjuon ni sude jolma mangulahon parsuruon ni Tuhan i di ngoluna? Nangkin sebelum masuk hami sekilas cerita-cerita i parhobasan. Las do roha molo diulahon HKBP bermarturia, marsending. Alai nang salah hita, harus jending. Jending itu harus membuahkan iman yang bertumbuh, mengenal pribadinya di hadapan Yesus, karena dia telah mengenal Jesus. So tunggo songon pengalaman ni hurianta di Sakai, songon na hudok jamitangku piga ari na salpu. Ini di Sakai hian antong gereja na di Riau. Cukup besar itu, satu kecamatan itu sekarang, kecamatan yang di Gunung Raya, Kandis, termasuk Pasar Minggu Kandis yang kami tempati dulu. Ai sejarah ni Sakai na i sini songon i do. Ro ma, molo ro antong hita partangiangan, iboan gula, iboan kopi, ro sude berbondong-bondong. Betul-betul Tuhan orang Kristen ini baik. Ro. Ya, alai tongkin nai ro ma ala Silum kan berdakwah melalui perdagangan. Hanya itu strategi mereka dalam berdakwah, kan itu. Ro Islam muse, diboan sate, diboan songon on, diboan na ninna. Ah, Tuhan ni halak on do na jago i ninna. Ro sude tusi. Kita takut, apalagi menyendingi yang telah Kristen, tidak ada perubahan dan tidak berbuah, jangan sampai terlena hanya menunggu sesuatu. Harus membawa kepada iman yang bertumbuh di mana pun gerejanya. Ba anggo torus do gabe sisendingan ndang bertumbuh. Taktik ho sian on gabe holan na paimaimahon. Nga jou hita makan nanti ninna. Ba anggo so tung gabe songon i, hancur do i. Ya, makanya outputnya juga harus dilihat. Sudah di mana? Jadi kalau di ilmu manajemen dia kan harus ada manajemen yang terukur. Di mana outputnya? Ada enggak? Kalau tidak ada, hapus. Anggo so tamba do haburjuonna margareja, ndang tamba haporseaonna, tong songon i, apalagi ndang na so Kristen be, nga Kristen sai tong songon i, itu yang dikatakan oleh Petrus, jangan tetap menjadi Kristen susu. Tapi kalau sudah waktunya, sudah harus makan nasi keras, harus dikasih nasi keras. Ai so tung gabe Kristen susu torus. I ma angka sege-sege ni parsuruon on. Tapi panggilan secara personal. Dijou sude setiap pribadi ni halak naung porsea tu Tuhan i, manghatindanghon Tuhan i dohot mangulahon ulaon ni Tuhan i. I do umbahen molo dijou hita mangulahon ulaon ni Tuhan i di bagas joro ni Debata, ndang boi adong marsidalian. Unang adong nanggo sada na so parjambar disi, unang adong be sidalian. Harus memberikan. Ya, mana kemampuanmu, berikan. Ai sahitta kan i do, tingki dongan mangulahon, sude ndang denggan. Dung iba mangulahon ndang boi. Ai on do angka sahit sipata. Ya, apalagi molo halak Batak, memang mudar ni Batak kan tarsongon i do. Kan? Sai mangurdoti do dugul-dugulna manortori na so tortorna. Alai do manjalo gondang, baen jo amang gondang liat-liat i ninna kan. Alai do manortor di jolo, alai disan do margudombus. Disan do dugul-dugul mangurdoti, mungkin secara firasat hidup, kadang boleh seperti itu orang yang mengerjakan, kita yang gelisah. Ndang boi songon i. Melakukan tugas panggilan Allah betul-betul karena kita mau dan memberi diri kepada Tuhan. Jesaya itu. Bukan karena apa-apa. Tapi karena perjumpaan dia dengan Tuhan itu, dohot surusuruan serapim i, dohot parjumpanganna dohot Debata marhitehite pangungkapon i, ini saya kerjakan, berikan yang terbaik, lakukan yang terindah untuk Tuhan. Jangan katakan sesuatu, tapi lakukan dan kerjakan sesuai dengan apa fungsimu yang bisa memberikan terbaik untuk Tuhan. Molo sude hita mangulahon parsuruon ni Tuhan i, ndang adong ra konteks huria ma tahatai ate, la partangiangan do on, lokal ma. Pasti do ndang adong na losok jolma martangiang, marminggu, dohot mangula ulaon ni Tuhan i. I do umbahen di pertemuan marturia nantoari sada pas ke huuhal muse ende na binaen ni Amang Manumpan Sihite, tahun berapa itu, tahun marturia, lupa saya, entah 2009, antara 2008, sebelum jubileum 2150 tahun lah kita. Ya, itu singkat, enak, tapi nyanyian itu sangat bermakna dalam rangka melakukan tugas panggilan bermarturia. Boan sada nari tu Jesus. Ndang sude ra parsar minggu, sude do parsar minggu mamboto endena, masa inang Delpi. Boan sada nari, boan sada nari, boan sada nari tu Jesus. Ndang endehon tahe, ai memang hurang ampit do hita huida mengikuti program tahunan ni HKBP. Ya, biasanya harus ada panitianya. Contohnya panitia tahun pemberdayaan, panitia tahun pekabaran Injil, dan ada kegiatan bersama. Memang hurang biasa do huida di hita dope songon. Itu nggak ada yang tidak tahu nyanyian itu di HKBP menuju jubileum 150 tahun HKBP. Jadi ndang ke songon i, ndang ibaen tingki i, amang tahe. Ya. Semua tahu itu, dan itu wajib, lagu wajib. Holan i do ende i tingki i di taon marturia. Boan sada nari, boan sada nari, boan sada nari tu Jesus. Holan i do, ndang adong asing i. Ndang adong tambana, ndang adong lobina, ndang adong hurangna. Hanya itu lagu. Ya, walaupun setiap tahun itu, ya, hanya tahun ini saya lihat, karena mungkin waktu kemarin, setiap tahun, ke tahun kemarin, tahun reposisi pekabaran Injil, selalu ada diperlombakan ciptaan baru koor. Koor tahun pekabaran Injil itu, saya masih ikut menseleksi kemarin. Itu kalau nggak salah ada tiga masuk dan hanya satu yang menang. Sama seperti perlombaan logo, amang. Logo itu kan diperlombakan tiap tahun, koor juga seperti itu. Nah, alai selingan ma i. Jika kita semua mau melakukan tugas panggilan itu seperti Yesaya, dison do ahu, suru ma ahu. Nunga dihophop Tuhan Jesus ahu, nunga dipasupasu Tuhan i ahu, nunga diondihon ahu marhite Tondi Porbadia, dison do ahu, suru ma ahu. Pasti semua orang Kristen akan hidup melakukan yang terbaik, yang terindah untuk Tuhan. Gabe jumpang ma na pinangido ni Tuhan i songon tu si Yesaya, mangaku dan mamparbadiai Tuhan i, ai na badia do Jahowa Zebaot. Dan semua hidup orang akan tertuntun dalam kekudusan Tuhan Allah. Ndang jumpang be angka pangangkali songon naung masa di tonga ni bangso Juda i, na mamogo arta ni angka na pogos, na manjalo sisip dohot angka na asing. Tentu kehidupan orang menjadi kehidupan yang baik, yang kudus, yang berkenan bagi Tuhan. Kalau orang, semua orang mau melakukan tugas panggilan itu, sude ma hita nang di wilayahta. Tarahon ma angka donganta i. Mari saling membebaskan. Mari saling mengarahkan agar setiap orang ro tu Tuhan i, jala ibana muse annon gabe mangulahon ulaon ni Tuhan i. Taoloi jala taulahon ma parsuruon ni Tuhanta. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma rohanami di Ho ale Tuhan, naung mamasumasu ngolunami. Didongani Ho hami di angka pardalanan ni ngolunami, Tuhan. Gabe boi hami marpungu marsaor di joroM on nang angka amanami, inanami na mandohoti partangiangan di tonga ni bagasna. Mamasumasu ma Ho Tuhan di sandok ruas ni huriaM. Asa tongtong Tuhan margogo mangulahon ulaonMu, nang mangulahon angka ulaon di tonga ni keluargana marsadasada. Lumobi Tuhan na so marhaujungan parsorion ni jolma di portibi on nuaeng ala ni pandemik on. Lam mangararati songon api diri. Tuhan, marasi ni roha ma Ho. Pargogoi pamatangnami saluhut jolma di portibi on, asa boi mangalo sahit i. Jala boi lam mangulahon angka ulaon lomo ni rohaM. Tuhan, sude ma tahe ulaonnami nang di tonga ni huriaM, songon na pinangido ni hataM borngin on, asa olo hami tu parsuruonMu mangulahon ulaon i. Sai dongani jala pasupasu ma hami, asa lam tamba bilangan ni angka na marhabiaran tu Ho, na mangulahon ulaonMu hombar tu lomo ni rohaM. Hutangiangkon hami angka ianakhonnami, Tuhan. Nunga lobi sataon mandalani paduataonhon ma on, ndang boi hundul di parsingkolanna. Donganna pe, Tuhan, ndang ditanda. Hansit do huhilala hami anggo sian hajolmaon. Boha ma angka masa depan ni dakdanak i? Alai Tuhan, ndang adong na so manumpak tu na denggan di Ho. Dongani patau ma Tuhan angka ianakhonnami, tong taruli di las ni roha, di parbinotoan, nang pe ingkon marsiajar sian tonga ni bagasna. Pungu nang ala asi ni rohaM mamasumasu angka ianakhonnami, Tuhan. Nang ruas ni huriaM angka naung lansia, na sipata rentan tu angka panahit, sai pargogoi Tuhan sude. Asa boi hami tongtong marlas ni roha mangulahon angka ulaon na marragam dope di tonga ni keluarga nang di tonga ni huriaM on. Mauliate ma Tuhan, di hataM naung manungguli dohot mamornoki hami. Asa lam rade hami Tuhan mangulahon ulaon parsuruonMu di tonga ni ngolunami. Marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tapuji ma Tuhanta i, marende hita, tapasahat ma peleanta angka amang inang. Dua jongjong hita. Ditobus Tuhan. tingki na mate dohot ibana. Ngolungku hubaen upa ni laho mangoloi hatana. Di Ho ngolungku ro di ajarmu, Jesus, di Ho ma mangolu. Di Ho ngolungku ro di ajarmu, Jesus, di Ho ma mangolu. Rap ma hita mangidohon di tangiang na niajarhon ni Tuhan Jesus tu hita. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mangaramoti jala mamasumasu hamu saluhutna. Amen. Horas.